Bwerenda zema, bwetsolipvwa zema, ika tsi nda hunu ndiho rendao. Bwerenda mbi, zotso huredjei harumwa ye nafsi moya haho. Mengoni mwa usiku wakati wa subuhi, mnaidjana mtiti mwanamshe yakaya djumwa urema wana zikate hata hawaswili pvo harimwa mdji. Hado tunda haparisa duka pvala ikao, ikauhuza wana zindru wa wana makado wa udo tamaniana. Ye mnaidjana ola haono nkami ikao, yo udjisa ndrondrondro kabisa, sha yo tsi ya dhahabu. Hahimi pvala ngutsongo utriya ye matso nuru, hata wakali handjia ho dukani hula, hende hatsahe mwenye le duka lila, yamonise ye nkami ila, ba ngwandzo yaihuliye ye mhu wahe. Ye mbaba ola hamwangaliye na ufumbariye hamwambiya ukana, bo mwana ha, ye ngawe na mapesa yadjo utosha uhule nkami inu? Ye mnaidjana ola harumwa mhono poshoni hatowa na lamone yakanao hawakaza pvo la tabu dju. Ye mbaba ola hamusa ukana, bo mwana ha, e yanu ngadjo utosha mkana baraka? Pvwatsina ukana mnaidjana ola hamdjibu hamwambiya ukana, pveza kwezi ho utukufu waho urenge nkami iyo uipvambe harumwa wala na makarto waheze lovulovu wandru wako utamaniana, ba iyo ngamwandzo nende naitamaniye zuki wangu. Haukana, rangu usiku mdzadze hatru yalawa ulemenguni, mbaba hatru yaripva dingo, yeye nde yahima yatsongo ufa no ufuha djumwa utsorangaliya. Yeye nde yatsongo ufanya ze juhudi zahahe ili yatsirionere taabiha no yenshi harumwa maesha masongefu. Yeye nde yahima yatsongo urangaliya ha mahaba na muo wa imani, na irumbi yarenga ye plasi ya mbaba na mdzadze. Iyo nde mana nafanya na undjiliye mna riyali woyi, ili ndje nimhuliye mna kado ikao ngudjo mdjipvize nafsi moya hahe, ili ntso mshukuriya mbapvi ne ze juhudi zahahe, ne she irumbi shahahe, no muo wa imani wahahe pvo wasi dju. Ne nitsona ukana ngutsodjo fumbariye yatsehe mbapvi, yatowe ze hamu zontsi piya yalo nizo. Ye zilipvwa za zema tsi zema. Ngamwandzo nende namlipve mbapvi ze ndjema zahahe. Ye mbaba ola hamwangaliya hafumbariya, hende handjiya pvala harenge mna karto waheze lovulovu, hatriya ye nkami ila pvala, sha tsi nkami ya dhahabu, sha nkami ya madende ya ikao yo udjisa ndrondrondro kabisa. Haipvamba harumwa le karto zaheze lovulovu namna ya ajabu, harenge mna karto ola hamnika hasibabu nde Jalla Jalal. Havumiya ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, ما نقصت صدقة من مال. Kedjapvunguza mali watowa swadaka. Yaani mali watowa swadaka, pvala kedjapvunguza sha nde kinyume yendjeza. Ye mnaidjana ola hafurahi ndrondrondro kabisa. Ntsudjuwa nimswifiyeni dje e namna yakaya. Raha edja roho dukani hula ye mnaidjana ola, ye mbaba ola ukana, Mnyezi Mungu na uhifadhwi na haina shari itsokao yontsi rawe re famiyi yahaho. Mnyezi Mungu na uhifadhwi na mabwade ya pewu rawe re famiyi yahaho. Mnyezi Mungu na djaaliye shari shikaye hule nanyi yamfunguliyeni haina mwango wa kheri, insha Allahu Taala. Ye mbaba ola hamba ukana, Allahumma amin. Ye mnaidjana ola ndo nizo pvala haroha pvala ngwendo zahe, na furaha na raha ukana ngudjo kahenda yafurahishe zuki wahe. Haukana ngudjo kahenda yatriye wo muo wa zuki wahe furaha na raha. Ye mbaba ola tsi hale pvala, ye mwana hahe mhuu handjiya ho dukani hula, na furaha na raha na zigelegele, hende handjiya mbaba hahe, bo mba, Allahu Akbar. Jalla Jalal, bo mbaba, Allahu Akbar. Ye mbaba ola nguono mastaanjabu he furaha ne raha ila. Ye mwana hahe ola atsongo humdjiya na ufurahi na ushukuriya Mnyezi Mungu. Ye mbaba ola hamusa ukana, e pvanu hurende mkana baraka. Ye mwana hahe ola hamwambiya ukana, ye Jalla Jalal hapvonesa mdzadze bo mbaba. Ye Jalla Jalal hapvonesa mdzadze hapvaha inu mama, hasa ngurongowo. Ntsudjuwa nimswifiyeni dje e namna ye mbaba ola yakaya. Hazidi undjiya ye mwana hahe ndrondrondro, haina mndru pvala ngutsongo amba ukana shukura bo Mungu. Ne mwana hahe ola katsudjuwa eza djiri ho dukani pvala. Kwadjawahi wapvandza usana pvala tsi hale waono mwanamshe ikao ye uriya Mnyezi Mungu ndrondrondro kabisa, hapvaya mavazi ya kiislamu, ye udjisa namna ajabu, habaliya ola mna karto wahe le kado waheze lovulovu handjiya ho dukani hula. Hadja hamuzisa ukana, inu ihulwa hunu? Ye mbaba ola hamwambiya ukana, naam. Hamwambiya ukana, sha ye mwanamshe wangu, wo katsumilikisha sha mapesa ya ukana shinde hule mba hindru hama nda inu. Ye mbaba ola hamwambia ukana, ye mwanashe waho, wo haninka bei nyili bavu ndrondrondro kabisa. Hata ye mandru maduhazi, kwadjadjo shinda waninke ye bei ye mwanashe waho wo yaninka. Ye mwanamshe ola nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa ha ukana, ola nde zuki wahe uko mnike mapesa, naye ngudjo ukana kadjamnika mapesa yadjo tosha hule ndrongo hama nda zila. Ye mwanamshe ola kasumweleza ukana, neleze nelewe kwezi utukufu wahaho. Ye mbaba ola hamwambia ukana, ye mwanashe waho haninka isho yakaumilikisha shontsi pia, ili yahuhulie mba hindru yahuone we utseha no fumbaria na ukaya harumwa furaha na raha. Ye mwanashe waho uwo hadja pvanu hamba ukana ngwandzo mnanka mi woyi, ili yadje yahutamanie ba ngawe djumwa humlela na umwangalia ha mahaba na moyo wa imani, na humfanyia irumbi, baanda ya mze wahanyu pvo yambani dingo mdzadze wahe yalawa ulemenguni, wewe nde warenga ze dhwamana zahahe. Akahandza mna mba hindru ili yadje yahutamanie yahushukuru ye neze juhudi zahaho. Wona nyongo wa wo muombo mwana hangu na mfanyie zo ikao yakautsaha. Hadjuza ye mandza hanombela ukana, Mnyezi Mungu nanihifadhwi na haina shari itsokao yontsi ndami ne famiyi hangu. Mnyezi Mungu yaripvuwe ne shari sha mabwade ya pewu ramire famiyi hangu. Ayi ngamhambio ukana bo mwana hangu, ye mdrumshe hangu hakana maha mili djuma utsona utungu, havuriziwa na uwade wa ububu, havurwa ye makalima kadjaka urongowa hata hata. Wona nyongo wa ye roho nafanya izo usilamu warambia. Bahi ye mwanashe waho uwo horoho dukani hunu, tsone mwana wepvo yadja yanambia wo uzade uwo. Apvo nge ntsudjuwa nihwambie dje namna rilio. Na ushinda nilipve ze ndjema zahe mwanashe waho uwo. Ngani mshukurioni ndrondrondro kabisa. Ye mwanamshe ola hamshukuria hambeshelea marahaba mendji ndrondrondro kabisa. Ye mbaba ola handza yawaswilishe mwanamshe ola, she mwanamshe ola haharaya. Akadjumwa humfwaria pvala hata ye mwanamshe hakubali, hambalia, hamwaswilisha hohahe. Ye mbaba ola haredjei mbaba hahe hende hamwambia ukana, karadhi uredjei wana haho huriye le bala Mnyezi Mungu, wana haho watsudjwenda wahushtaki hosoni mwaye Jalla Jalal. Hamweshelezeza ye hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله. Ye kheri ya robo ye mdrume yaitowa, nde robo ye mdrume yaitolea wo ulezi wahahe. Ye mbaba ola hadjuha pvala hadungana ndene mwana hahe mhuu. Hende hatsaha ye mwanamshe ola, ili ye mwana hahe yamlole hasibabu nde Jalla Jalal. Ye mwanamshe ola hakubali, wambiziwa pvala ha salama salimina, Mnyezi Mungu hawatowa harumwa wo umasikini ikao wakahuyenshi. Zinu nde zilipvwa za haina mdru mwenye uria Mnyezi Mungu. Na zinu nde zilipvwa za haina mdru ikao ye uhifadhwi ze haki za Mnyezi Mungu. Hamba kweli ye mwenye hamba ukana, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Haina mdru mwenye uria ye Jalla Jalal, haina mdru mwenye uhifadhwi ze haki za Mnyezi Mungu, haina mdru mwenye utrawa ze ndrongo ikao ye Jalla Jalal haziharamisha, bahi Mnyezi Mungu ngudjo mbulia mariziki na miwango ya kheri ikao kadjaparo kantsi yaifikiri. Roho ndjema yo uzaya lulu. Angalia ye mbaba ola pvo yanyongowa wo muo, yafurahishe mnaidjana ola, yamtria furaha na raha harumwa muo wahahe, ili yende yatriye ye mwananya furaha na raha harumwa muo wahahe. Ye mnaidjana ola hadjusa ye mandza pvala hamombela dua, Mnyezi Mungu haikubalia direct. Mnyezi Mungu naripve roho ndjema hama nde roho yahe mbaba woyi. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye mengoni mwa wandru ikao ngwadjo do sahilisha wandru ikao ngwao harumwa taabu na mashaka. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rikaye mengoni mwa wandru ikao ngwadjo do saidiya wandru ikao ngwaenshi harumwa maesha masongefu. Mnyezi Mungu yamfunguliyeni haina za kheri, yamdjaaliyeni mkaye mengoni mwa wandru ikao ngwadjo uona ye Jalla Jalal, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yamhifadhwini na haina shari itsokao.